looduse lahtimuukimine ja uue majanduse tiigrihüppe. Tänane arutelu loodushoiu ja igasuguse ehitustegevuse ümber kipub sageli takerduma vastandumisse. Klassikaline looduskaitse mudel on ajalooliselt tuginenud staatilisele säilitamisele. Luuakse piiranguid, tõmmatakse jooni kaardile ja hoitakse inimmõju eemal. Samasugust ettevaatlikkust näeme ka uute tuuleparkide või päikesejaamade planeerimisel, kus inimesed eelistavad oma vaadet kõigele muule. Aga mis siis, kui me läheneme loodusele ja ökosüsteemile täpselt samamoodi nagu tehnoloogiale? Mis siis, kui me ei tegele enam passiivse säilitamise, vaid aktiivse loomisega? Kõrgtehnoloogiline looduskaitse keelamise asemel loomine. Kujutame ette tulevikku, kus Eesti võtab looduskaitses kasutusele geeni ja biotehnoloogia viimase sõna. Ettevõtted nagu Colossal Biosciences töötavad selle nimel, et mammuteid ja teisi väljasurnud liike ellu äratada. Ürghunt on juba tagasi toodud. Miks ei võiks Eesti olla esimene riik maailmas, mis kasutab sarnast tehnoloogiat oma kohalike haruldaste liikide puhul? Selle asemel, et panna tohutud alad luku taha lootuses, et lendoravate populatsioon ehk kunagi taastub, sekkume me aktiivselt. Loodushoiu traditsioonilise keelamise asemel toome me laborite, geenitehnoloogia ja andmeanalüütika toel liigid tagasi jõulisele elule. Tagame neile bioloogilise variatsiooni ja anname neile ökosüsteemis tugisüsteemi. Me ei püstita keelde, vaid loome kaitstavat elusloodust juurde. Tulemus on esiteks loodushoiu eesmärkide saavutamine ja teiseks gigantne rahvusvaheline PR-võit Eesti riigile. Me oleme esimene riik, kes ravib loodust kõrgtehnoloogiaga. Samal ajal vabastab see maaomanikud püsivast piirangute ahelast. Inimesed saavad oma krundil vabamalt toimetada, sest liikide arvukus ei sõltu enam kitsendustest, vaid püsib teaduspõhise ja hooliva tehnoloogia toel tasakaalus. Looduskaitse ei ole enam tüli tekitaja, vaid lahe, teadusmahukas ja silmaga nähtavaid tulemusi toov sektor. Samme sellise aktiivse lähenemise suunas tehakse Eestis tegelikult juba täna. Näiteks on meie vanim loomaliik, ebapärlikarp, kaotanud reostuse tõttu jõgedes loodusliku paljunemisvõime. Teadlased viisid liigi laboritesse, hakates noori karpe spetsiaalselt kasvatama, et nad hiljem tagasi jõkka asustada. Samuti ei piisa ohustatud kõre ehk jutselk kärmkonna kaitsmiseks enam rannaniitude passiilsest hoidmisest, vaid kaasatakse rasketehnikat uute tiikide rajamiseks. Harulduste taastamine ei tähenda alati inimese eemaldamist, vaid järeleaitamist. Nutikas inseneeria, võib-olla bioloogilise mitmekesisuse absoluutselt parim liitlane. Loodus pole kunagi olnud staatiline. Me ei saa võtta mingit meelevaldset ajaperioodi ja püüda seda kõigi jaoks muuseumilaadsesse seisundisse suruda. Riiklikud rahvuspargid on väga vajalikud, aga lähme sealt veel edasi. Kui lendorav on sama tavaline nagu vares, on igal maaomanikul valida, kas paneb oma puisniidule püsti päikesepargi, mille varjus lambad söövad, või teeb omaenda väikese looduspargi, lubades, et näiteks 50 aastat seal inimtegevust ei toimu. Seal kehtiksid samad reeglid nagu riiklikes rahvusparkides ja ta saaks selle eest ka tasustatud. Kui me suudame panna maaomaniku teenima tulu looduse kasvatamisest, oleme lahendanud esimese suure konflikti. Kuid meid ootab kohe ees järgmine, kogu selle roheinseneeria ja isemajandava uue riigi käigus hoidmine nõuab energiat. Rikkus sinu tagahoovis. NIMBY-ist YIMBY-ks. See biotehnoloogiline tiigrihüppe, rääkimata kogu laiemast tehisaru toel juhitud riigi toimimisest, vajab meeletus koguses odavat energiat. Inimesed ei taha tuuleparke oma kodukülla, sest näevad ohtu oma elukeskkonnale ja kinnisvara väärtusele, saamata vastu kasu. Nii on see aga igal pool maailmas. See pole kohalik fenomen. Lahendus on radikaalne lähenemine kompensatsioonile. Üleminek NIMBY-ist YIMBY-ks, ehk tulge muidugi minu tagahoovi. Inimestele ja kogukondadele tuleb pakkuda autonoomiat ja reaalset materiaalset kasu, mida uued andmesüsteemid suudavad automatiseeritult hallata. Uus taristu peab tähendama kohalikele rahalist võitu, näiteks täielikult või osaliselt tasuta lokaalset elektrit. Ehk kui minu läheduses on tuulik, on mulle elekter võrgu tasuta. Ja kui ma kutsun päikesepargitootja oma vabale maale paneele panema, on mulle elekter täitsa tasuta. Peale selle tuleb premeerida eraisikute energiaautonoomiat. Kui tehnoloogia on garanteeritud teerikkuse suunas, muutuvad barrikaadidel seisjad kiiresti nõudlikeks koostööpartneriteks. Biomeditsiini tiigrihüppe.
Kui oleme lahti muukinud oma elukeskkonna ja energiavarustuse, jääb süsteemi kõige hapramaks lüliks inimkeha ise. Lõppude lõpuks on ka meie bioloogia lihtsalt üks keeruline kood ja taristu, mis allub optimeerimisele. Tulevikuriiki ei saa ehitada, kui vundament ehk meie enda füüsis on habras. Tehisaru jõudmine biomeditsiini murrab lahti suured avastused, lükates 100 aastat arengut paari aasta pikkusesse aknasse. Tänu Eesti geenivaramule ja digitaalsele tervisesüsteemile on meil baas, mida pole isegi pealtnäha rikastes lääneriikides. Ühendades tehisaru ja meie e-tervise infrastruktuuri, oleme positsioonis, kus saame panustada enamat kui vaid mugavus. Eesti võib ehitada esimese automatiseeritud ennetusmeditsiinisüsteemi terves maailmas. See on tervishoid, kus andmemudel analüüsib genoomi ja reaalaja terviseandmeid, likvideerides ja hoiatades tõsisemate krooniliste haiguste eest aastaid enne nende sümptomaatilist teket. Tervishoid jõuab tulekahjude kustutamisest autonoomse isikliku tulevikujuhtimise ajastusse. Kui me koondame kogu Eesti geneetilise koodi ja terviseandmed tehisintellekti kätte, seisame silmitsi uue küsimusega, kellele kuulub sellest sündiv väärtus. Need mudelid ei tohi muutuda pelgalt erakorporatsioonide kasumiallikaks. Säärane avatud infrastruktuur nõuab ka teistsuguseid ärimudeleid. Sotsiaalse kasu ettevõtted. Kui me avame riiklikud andmed ettevõtetele, mis peaksid panustama Eesti inimeste heaolusse, ei saa neid anda üle igaühele. Kui tahame, et Eesti riik päriselt rahvast teeniks, ei saa vee-ettevõte teenida kasumit, mis kuskil arusaamatult ümber jaotatakse, vaid peab vähendama vee hinda tarbijale. Mitmel pool on olemas niinimetatud sotsiaalsed ettevõtted. Kui anname meditsiiniasutusele ligipääsu oma genoomile, on selle eesmärk pakkuda teenuseid ja teenida kasumit, aga mitte lõputult. Kõik, mis läheb teatud protsendist üle, tuleb tagasi kasutajatele anda teenust odavamaks ja paremaks muutes. Kuigi kumbki pole ametlikult sotsiaalse kasu ettevõte, on siin heaks näiteks Wise, kes iga tooteuuendusega püüab oma tasusid alandada, kuni tasuta teenuseni välja, või Tuleva, kes oma tulundusühistu liikmete vahel tulusid jaotab ja tasusid alandab. Kujutame ette riiki, mis opereeribki täpselt sellise sotsiaalse kasu loogikaga, olgu tegemist meie metsade, energiavõrgu või terviseandmetega. Väärtus luuakse selleks, et see inimestele parema ja soodsama keskkonnana tagasi anda. Nii looduse, tuule kui ka teaduse ja tervise näol on Eesti liialt väike, et end hirmude kaudu passiivselt reguleerides elus hoida. Aastakümneid on meid harjutatud mõttega, et areng on nullsummamäng. Tahad puhast loodust, pead loobuma edenemisest, tahad rikkust, ohverdad keskkonna. Tehisaru ajastul on see illusioon purunemas. Meie ainus tee on uue tehnoloogia aktiivne ja fantaasiarikas rakendamine, mis nõuab täiesti teistsugust mõttemalli. Igale ideele on lihtne kohe vastuargument leida, kuid kui võtame eesmärgiks kõik uudsed variandid julgelt läbi arvutada, võime jõuda ajaloolise murdepunktini. See on tulevik, kus tehnoloogia ei ole enam oht, vaid meie ökosüsteemi ja vabariigi tugevaim kaitsekilp. Tõeline sümbioos, kus progress ei võta midagi ära, vaid loob meile kõigile uut küllust.